Anımı anlatıyorum. Şimdi benim bir tane arkadaşım var, ona Jiso diyeceğim, bir de onun da akrabası vardı, ona da diyeceğim. Şimdi biz Jiso ile oynuyorduk. Evinden nedensizce banladı. Ben de onu banladım. Sinirimden. Sonra bana mal dedi. Ban savaşı yaptıktan sonra kavga başladı, Jiso da bize boş boş bakıyordu. Kavgada ben bana mal diyemezsin dediğim, o bana diyebilirim felene dedi. Kavga bitti, tanıdık oyuna girdi sonra. Oyundan çıktı. Bu konuyu Jiso'ya böyle olmuş. Felene dedi, Jiso da ile konuşurum dedi. Bu kadardı, kitlilerim, görüşürüz. Bye.